Dobro večer, dragi gledalci. Počinje još jedno izdanje emisije iz drugog ugla. Moja večerašnja gošća nije samo ostavila trag na rukometnom terenu. Ona ga ispisivala zlatnim slovima. Njeno ime odzvanjalo je dvoranama širom Evrope. Nije samo igrala rukomet, ona ga je živjela. Njene medalje, trofeji, borbenost i posvećenost pričaju priču o šampionki koju publika nije samo voljela, već i duboko poštovala. Danas se posvetila onoj drugoj strani medalje, onoj najljepšoj, najsvjetlijoj, porodici i majčinstvu. Kako se gradi novi identitet poslije aplauza, reflektora i pobjeda? Kako izgleda jedan njen dan? Kakva je kao majka, supruga, sestra, tetka? U narednih 55 minuta saznaćemo sve to uz sportsku heroinu, legendu rukometa, majku i borca Milenu Raičević. Milena, dobroveče i dobro nam došla. Hvala prije svega na ovakvoj divnoj najavi. Iskreno sam se odvikla od TV ekrana i onako je stvarno bila prelijepa. Hvala vama što ste izdvojili vrijeme za nas, posebno sada kada ste u drugom stanju. Moram vam prvo reći da izgledate sjajno, blistate, a drugo da vam čestitam od srca. Hvala puno. Znate da za ženu to prije ti komplimenti u trudnoći jer hormoni i sve. Uvijek mislimo da mnogo drugačije izgleda. Kako protiče trudnoća? Kako se osjećate? Pa dobro, prvih par mjeseci je bilo onako malo napornije, ali sad već onako su pravi trudnički dani, uživanje. Provodim vrijeme sa svojom familijom, sa sinom, tako da definitivno uživanje. Sad me interesuje koliko se i da li se druga trudnoća razlikuje od prve. Imate li nekih stvari koje vam sada možda lakše padaju? Pa nema puno razlike. Ja nisam bila naporna ni u prvoj trudnoći, što kažu, da nisam kao trudnica imala neke prohtjeve. To se nastavilo i u drugoj. Neki svoj mir tražim od familije, da ne moraju puno da mi udovoljavaju. Mogu ja sama da se snađem i to je tako da nema velike razlike, samo što je to malo napornije. Opet razlika je 4 godine. 4 godine sam starija, možemo reći, pa sigurno da i samim tim to pravi neku razliku. Dakle, niste razmažena trudnica? Nisam definitivno. Očekujete još jednog dječaka? Jeste, stiže nam još jedan dječak. Da li se Vuk obradovao bratu? Jeste, u početku je kao tražio sestru, razlog što je tražio sestru i da naveo kao sestre se ne biju, mislim se sine, biju se i sestre. Ali je na kraj prihvatio brata, uživa u pripremanju svega, onako svaki dan stiže ili danas, ne sine, treba mami još da poraste stomak da bi brat došao. Kada vam je termin porođaja? Termin je u avgustu, onako podgorička vrućina će biti, tako da jedva čekam. Interesuje me kako izgleda jutro u porodici Raičevića. Ko prvi ustaje? Imate li neki ritual sa kojim započinjete dan? Imamo definitivno ritual, svo troje zajedno ustajemo, suprug je taj koji većinom vodi Vuka u vrtić, tako da njih dvojica ne mogu da uspiju sami da se spreme, pa uvijek majka priskače u pomoć da se spreme. Tu naravno ide Vuk i dalje mali voli da se mazi. Svi obično kažu uživajte dok su mali jer tada se najviše maze, tako da mi maksimalno koristimo to vrijeme sa njim. Prvih znači 10-15 minuta je posvećen mažanju sa sinom i onda spremanje za vrtić i na kraju to uvijek bude neka trka. Požuri sine, kasnimo. I onda je vaše vrijeme? Onda ja odvajam vrijeme za sebe, to je onako ležanje, čitanje, izlazak sa prijateljima na piće, nekad i ostanem kući malo duže. Onako definitivno odmor od svega. Vi ste se nakon rođenja sina brzo vratili na teren. Kako ste uspjevali da uskladite i profesionalne obaveze i obaveze oko majčinstva? Pa relativno sam se jako brzo vratila na teren i treninzima jer dolazile su pripreme za olimpijske igre, a ja sam već 15 dana posle porođaja morala da radim operaciju leđa jer to je neka povreda koju sam zadobila prije same trudnoće koja je eskalirala porođajem. Ali eto, protiv nekih mjesec dana sam već krenula u trening i posle 3 mjeseca onako igrala rukomet, vratila se normalno treninzima. Sad razlika u ovoj drugoj trudnoći će definitivno biti nevraćanje s rukometu, ali vjerujem da će opet jako brzo zbog sebe. Da, tada uspjevali da uskladite sve obaveze? Pa kod mene je malo drugačija situacija jer sam ja od prvog dana imala svog supruga koji je pomagao bio maksimalno tu? Jeste, maksimalno i nikakav problem nije imao da učestvuje isto koliko ja, čak u nekim momentima mnogo više nego majka jer sam morala da putujem. Onda smo se mi relativno brzo preselili u Tursku gdje smo živjeli narednih godinu dana sa 3 mjeseca. Da, Vuk imao 3 mjeseca kad smo napuštili Crnu Goru, onako bio malo težak moment, ali nekako kad zajedno to radite ne postoje naravno nikakve prepreke.
On je zna i po 10 dana da ostane sa Vukom bez problema, jer jednostavno on je to gledao, naše dijete nije samo za mene ili nije samo za njega. Tako da sve ono što umijem ja da uradim mu i on, tako da sam stvarno imala sreću u tom pogledu. Znale su koleginici prijedom kažu kao imaš li osjećaj griže savjesti kad ga ostavljaš tako u kući, ideš na trening ili neđe na put. Ja sam nasmijala, ne vidim zašto bih osjećala ga ostavljam s njegovim ocem koji ga isto voli kao ja i isto brine o njemu kao ja. Jeste teško kad se odvajate od djeteta, ali onako ponosni ste jer ima kući ko da ga pazi, kao što ste rekli, isto kao i ja. Dakle, u porodici Raičević poslovi se ne dijele na muške i ženske. Tata je tu da pomogne sve što treba. Marko je birao upravo takvu suprugu. Takva ga je zadesila. Stvarno, od prvog dana smo imali takav pristup i našoj vezi da životu zajedničkom, da sve dijelimo i da kad budem rađala dijete, kako ono kažu Crnogorke, nisam ga samo sebi rodila, nego i njemu. Slažem. Tako da ja mislim da se to odnosi i za sve u kući, da prije svega kompromisi i dogovori su nešto najbitnije što kod nas se dešava i onako da uspijamo na taj način da prevaziđemo sve probleme, jer naravno nije u životu sve savršeno, ali uvijek taj neki dogovor i neki razgovor rješava sve stvari i pomoć jedno drugom uvijek prisutna. Tako je, slažem se. Na terenu ste poznati kao veliki borac, neko ko nikada ne odustaje. Čak i u nemogućim situacijama vi nalazite neki izlaz. Recite mi, da li ste takvi privatno ili više pokazujete tu emotivniju, nježniju stranu? Pa moja emotivnija i nježnija strana je onako sakrivena, ne pokazujem to puno. Praktično čitav život sam bila u rukometu i nisam imala tu neku priliku da radim u nečem drugom, nego sam sebe već davala u rukometu 100% i naravno za svoju porodicu koja mi je najbitnija u životu. Onako, kad dođete u situaciju da završite ono što volite i što ste čitav život igrali, onda već počinjete da razmišljate o drugim stvarima. Da li ćete prije svega sebe uspjeti toliko da dati ili jednostavno rukomet bio nešto čemu sam se stvarno toliko dala. Kao što sam i pričala prije emisije, sad imam vremena da onako sama sa sobom sagledam sav taj period iza mene koji je prošao i definitivno sam sebe dala možda i više nego što me nekad imalo, ali sam stvarno srećna zbog toga jer radila sam to stvarno sa emocijom, sa ljubavlju i sad dolazi neki period onako što se kaže ravna linija, da ne želim sebe nigdje da što se kaže gurnem, već da sagledam neki period šta bi to bilo čime bih voljela da se bavim, ali definitivno je to neki naredni period moja porodica, što je ispred svega. Dakle, tu emotivnu, nježniju stranu, ako sam dobro shvatila, ostavljate za svoje najbliže. Šta može da vas rastuži, rasplače? Pa, sad sam trudnica, definitivno sve može da me rastuži. Ovo je već drugo stanje. I rasplače. A onako osjetljiva sam jer ja od svoje 15. godine, svojih 15 godina sam izgubila majku i onako uvijek ta neka situacija kad su roditelji u pitanju, pogotovo majka, jer nedostajanje njegovno, pogotovo kad postanete roditelji i shvatite kakva je to veza, koja je to ljubav. Na te stvari sam nekako najosjetljiva taj odnos roditelj-dijete. Milena, vi ste se nedavno u dresu reprezentacije Crne Gore oprostili od rukometa. Tiho, bez reflektora, velike pompe, dostojanstveno. Koliko vam je bilo teško da donesete takvu odluku? Da li ste se možda i sa porodicom konsultovali prije donošenja odluke? Pa ja sam oduvijek željela, kad dođete već u neke godine, da razmišljate kad će biti završetak vaše karijere. Meni uvijek bilo želja da to bude negdje do 35. godine i da to bude na način baš kako ja želim. A to je onako kako sam i došla u ovome sportu. Tiho, nečujno, kao jedna mala djevojčica iz Vranića koja je počela trenirati rukomet. Tako sam i prije svega saopštila odluku naravno svojoj porodici jer sam smatrala da su oni prvi koji trebaju da znaju. Da li su vas podržali? Jesu, uvijek su me podržavali i onako tražila sam im da prihvate to da je najbolja moguća stvar koja će se desiti jer ću biti mnogo više sa njima. Jer kroz ovaj period kako da sam ja bila praktično cijelu karijeru u Podgorici, nisam puno imala vremena za njih onoliko koliko sam željela, već sam definitivno bila posvećena rukometu, tako da su oni to prihvatili i shvatili da je definitivno vrijeme. Ako ja kažem da je kraj, da je definitivno tako i onako. Njihova najveća sreća je bilo što su imali priliku još jednom da me gledaju u nacionalnom dresu
i sa tim onako da zakružim svoju karijeru i jednostavno sam tako kako sam željela završila. Znam da je malo bilo od navijača i svih njih. Mnogi su ostali iznenađeni. Jeste iznenađeni i kao tražili su ono kao nemoj tako sačekaj neku ljepšu priliku. Ja smatrala da je to definitivno u tom trenu najljepša prilika i jeste bila jer sam i saznala da sam upravo na prvenstvu u drugom stanju i onako srećna, zadovoljna objavila da završavam karijeru. Kao što sam kazala i u najavi, vi ste se posvetili onoj drugoj strani medalje, najljepšoj porodici i majčinstvu. Sad mene interesuje da li vam već nekoliko mjeseci ne trenirate u drugom ste stanju, da li vam možda fali taj adrenalin? Pa definitivno mi ne hvali jer posljednju godinu sam provela u Rumuniji onako bilo je naporno jer u smislu nedostajanje porodice, Vuka najviše i supruga, jer sam tamo dosta putovala, suprug je već počeo malo više da radi i morali smo da se uskladimo kad sam ja u Rumuniji da oni dođu i onako to je nešto što mi je mnogo više nedostajalo i onda sam shvatila da jednostavno u životu postoje prioriteti i koliko god je rukomet bio sve u mom životu da je moj sin i moja porodica najbitnija i kad sam se vratila jednostavno period koji provodim sa njim i sa njima mi ne daje vremena da mislimo o rukometu. Mnogi su mogli bit će ti teško, moraš se pripremiš, potpuno novi život. Za sad nije i nadam se da će tako i ostati. Za sada uživate? Da. Šta biste poručili mladim sportistkinjama koje strahuju da majčinstvo može biti prepreka za uspješnu karijeru? Pa za žene je jako teško da se odluče na taj korak. Prije svega što klubovi ne daju podršku ženama kad žele da naprave pauzu da bi rodile svoje dijete. Znači, to je prepreka? Jako velika prepreka. Sad, evo i u našem crnogorskom rukometu nema puno nas koje su se ostvarile kao majke i vratile se rukometu, nego dosta je čekalo da završi karijeru. Sad moja je od uvijek želja bila da moje dijete mene onako sa tribina navija i doziva. I ostvarila vam se. I to je onako, mogu reći, kruna moje karijere da sam ostvarila stvarno onu najbitniju stvar što sam zacrtala, ali jeste, bilo je tu dosta stvari i bili smo upućeni u nekom prethodnom periodu koliko je to prepreka bilo kod mene, da sam ja onako izdržala dostojno i... Ovo je vaš sin. Jeste, evo ga. Ovo je bio za njega definitivno najljepši period. Ja se bojala da ga dovedem na utakmicu jer puna morača, znali smo da će to biti i navijanje i onako sjajna publika. Kako ste se osjećali kao majka? Čak sam mu bila pripremila one slušalice, ali on je to mahinalno makao i toliko i uživa. Evo možete vidjeti, on trči. Kao što se vidi, kao da je on igrao onako sa navijačima, vodi navijače. Tako da sam stvarno bila presrećna što može da dolazi na utakmice bez problema i on je to nastavio. Svaki put jedva čekao utakmica, onda da se završi utakmica da uđe na teren. Vaš sportski put je počeo jako rano, sa 10 godina. To je uzrast kada djeca još sanjare, a vi ste već zakoračili na rukometni teren. Da li ste tada mogli da sanjate da ćete postići ovako vrhunske rezultate? I zašto baš rukomet? Pa ja sam bila ono dijete koje je voljelo da igra svaki sport. Fudbal, naravno, sa dječacima, oko škole, oko kuće, u Vranićima, sa većim, sa manjim. Ali onda je pojavila se ta škola rukometa u našoj osnovnoj školi Radojica Perović. I tada Nadežda Popović, moja učiteljica tada smo bili u 3. razredu, nismo imali fizičko vaspitanje u dvorani, već vani, ali ona je, kako smo igrali između dvije vatre, vidjeli su da imam jak šut, jer to je jako bitno za rukomet i oni su mene predložili da pođem sa 4. razredom. Samo je to da me pogledaju kako šutiram. Ja sam već do tada kao škola rukometa u našoj školi naučila bila trokorak i onda vidim i kao ima jak šut, ajde može da počnem dolaziti na trening. Tako kako sam krenula prvi trening, bila sam do prije par mjeseci. A da li ste mogli da sanjate da ćete ovakve rezultate kao jedna djevojčica? Pa nisam, jednostavno sam ušla kao djevojčica koja samo želi da uživa u onome što radi. Svaki trening da daje od sebe, da to što radi na terenu da je bude život i sve to nekako kako je teklo. Naravno, uvijek rasto apetit. Nisam nikad imala nekog svog idola da bi se ugledala na njega, da volim tako da igram, nego sam uvijek nekako smatrala da ja treba da budem ja. I ispostavilo se
na kraju da je to bila onako najbolja moguća stvar koju sam pratila. Da li su vas roditelji podržali? Šta su rekli kada ste odlučili da baš to bude rukomet? Pa moja majka je bila jako ponosna. Onako nije vjerovala jer kod nas u tom periodu i rukomet je bio popularan, ali ne sad na tom nivou i uspjesima koje smo mi kasnije napravili. I uvijek s tog lako mi je žao što moja majka nije za života ostvarila tu sreću da vidi dokle je njena Mika stigla, tako kako su me zvali. Ali onako bila ponosna i znala je ponekad da pođe u utakmice, ali to su vremena gdje roditelji nisu dolazili puno na utakmice i to je možda najbolja moguća stvar koju su roditelji uradili za mene. Nikakav pritisak. Bitno im je bilo samo da idem na trening, da se vratim sa treninga, da ja budem zadovoljna. I to je onako možda, kao što rekla, najbolja stvar jer danas imamo i susrećemo s time da roditelji utiču na djecu, da dolaze na utakmice, da se miješaju u taktiku i tako dalje. Tako da je to možda i neka najbolja stvar roditelja koju sam imala. Oni su krenuli, to je majka je jako rano umrla, onda je tata krenuo da me prati sa nekih 21 godinu već kad smo počeli da pravimo rezultate, da dolazi da me gleda na utakmice. I ne samo kući, nego sva šira familija je u taj period voljela da prati rukomet, jer rukomet je bio broj jedan sport. Jeste. Tako da su definitivno uživali, ja da ih vidim na tribinama, da me bole. Koliko vam je značila ta podrška njihova? Pa uvijek I cijele porodice? Uvijek podrška porodice znači. Imala sam stvarno od svih i od stričeva, jaka, tetki, onako uvijek su ponosni bili jer jedina sam na kraju, što bi se reklo, sve djece uspjela u sportu, jer i sestra blizankinja se bavila i brat fudbaler, ali nisu uspjela dođu na nivou na kojem sam ja, tako da su onako svi bili uvijek srećni i pratili me koliko god su mogli, bilo to u Crnoj Gori ili van Crne Gore, da idu da me gledaju na utakmicama. To je zaista divno. Sad, Ženski rukometni klub Budućnost bio je vaš temelj i drugi dom. Vi ste dijete tog kluba, legenda kluba. Koliko vas je emotivno rastužio onakav rastanak sa timom? Pa dobro, lagala bih ako bih rekla da u tom trenutku ono nije bilo ništa strašno. Jeste zato što je to stvarno klub koji dan danas volim s istom emocijom bez obzira šta je mene napravilo, jer smatram ti ljudi u tom trenutku koji su bili u tom klubu nisu moja budućnost za koju sam igrala sve ove godine, ali definitivno svima sam oprostila jer smatram da sve to što su oni radili, oni su u tom trenutku mislili da su možda oni u pravu, ali sud i tužba je dokazala definitivno nisu bili u pravu. Jedno izvini je bilo sasvim dovoljno, ali to je izostalo za mene, ne znači ništa. Ja ću taj klub i dalje voljeti na isti način kao od prvog dana kad sam počela treniram u njemu. Ja sam legenda tog kluba i to niko nikad neće promijeniti. Kao što sam rekla, budućnost je jedna, svi smo mi prolazni. Tako je. Kao što ste rekli, vi ste im oprostili. Da li tako i u životu opraštate ako vas neko povrijedi? Pa ja smatram da... Niste zlopamtilo? Kao mlađa možda i jesam bila, ali kad postanete roditelj dosta toga se promijeni. Dosta drugačije gledate na život. Onako treba oprostiti, naravno, teško je zaboraviti sve te neke stvari, ali da bi krenuli naprijed najbolje je oprostiti i uopšte se ne obazirati na te sve stvari, jer kao što rekla, neko u tom trenutku misli možda je to prava odluka, a posle je svjestan da je pogriješio i uvijek razgovor. Ali to izvini je moglo da dođe? Naravno. I samo jedan poziv u svim tim situacijama da kažemo ne možemo da riješimo problem, ajde da ne idemo medijski, jer smatram da... Iza zatvorenih vrata. Dogovor je bio naravno iza zatvorenih vrata, ali eto, nisu to uspjeli. Ja sam bila malo iznenađena, zatečena, ali mislim da sam dostojno sve to podnijela, onako prihvatila. Nisam se oglašavala, ali sam smatrala da bi bilo bespotrebno da ja sa bilo kim ulazim u nešto što je meni najbitnije u životu, a to je u tom trenutku i uvijek bio moj sin, tako da stavila sam njega ispred sebe i rekla da ja nastavljam dalje, a neka oni ostanu tu gdje jesu i smatram da je to najbolja stvar koju sam i uradila. Tako je. Sjećate li se kada ste prvi put oblukli dres reprezentacije? Kako ste se osjećali? Šta je to značilo za vas? Sjećam se. Za mene je igrati za svoju zemlju najljepši osjećaj u karijeri nekog igrača, jer
to je stvarno neka posebna emocija da igrate za nešto što vi volite najviše na svijetu, svoja zemlja, da možete da je predstavljate u svijetu, jer mislim da je sport najljepši način predstavljati svoju zemlju. Ja sam imala tu priliku sa već svojih 16 godina i definitivno nešto što onako sanjate kad krenete da se bavite nekim sportom. Prije svega sanjate da igrate za svoju zemlju, da je predstavljate na velikim takmičenjima i mene se to jako brzo ostvarilo i stvarno sam ponosna na to. Onako kad vratim film, to je bilo jako, jako rano i onako je bila jedna mala djevojčica koja je sanjala i definitivno dosanjala. Kako ste se osjećali kao dio ekipe koja je osvojila zlato na Evropskom prvenstvu i ispisala istoriju rukometa Crne Gore? Šta je to zlato značilo i za vas, a za Crnu Goru? Već smo... Pa to je jedna generacija koja se stvarno nikad neće zaboraviti i nešto što će u mom srcu biti posebno. Koliko god posle toga napravili uspjeha, 2012. će biti godina onako što se kaže zauvijek za nas, jer 2012. od osvajanja Lige šampiona, olimpijske medalje dolazi ta kruna evropska medalja gdje su nas mnogi podcijenili samim tim odlaskom nekoliko legendi reprezentacije, a i kluba. Smatrali su da ne možemo da napravimo ni blizu uspjeh kao što smo bili sa njima, a mi smo uspjeli da pokažemo da smo mnogo jači od svih, pa i od te Norveške koju smo dobili u finalu. S obzirom ako se vratimo par mjeseci unazad gdje smo izgubili olimpijsko zlato, ali opet za nas je to olimpijsko zlato bilo srebro kao zlato, tako da nadoknadili smo na tom evropskom prvenstvu. I kao što sam rekla, definitivno ćemo pamtiti jer od prve do posljednje utakmice smo stavili onako posljednji atom, disale kao jedno. Kako vi volite da kažete, sportski srce na terenu ste definitivno. ostavljali. Ali ovako kad sad sjednemo imamo priliku jer većina je završila karijeru pa se prisjećamo tih trenutaka. Ima tu dosta interesantnih stvari koje ja sad kao profesionalac ne bih mogla da podnesem, a sutradan da odigram utakmicu onako istrošen i sutradan treba da izađeš na teren kao da si nova. Mi smo to iz utakmice u utakmicu uspjevali. Pa sad, ne znam, to je taj naš crnogorski inat. Znači, Crnogorke su žene koje imaju inat i koje imaju veliki karakter. I nekako smo stvarno bile jedinstvene i to jedinstveno si je držalo da u svakoj utakmici ako neka posustaje da ima ono pored sebe da kaže ti nam trebaš, ti si nam najbitnija i par riječi koje je sasvim dovoljno da ti podignu to samopouzdanje da ti kažeš ja to mogu i ja to hoću. To nas je čitavo prvenstvo držalo i onako krunisali smo sa medaljom. Zlatne lavice, nadimak koji je postao simbol vašeg kluba. Kako ste se osjećali kada su vas prozvali zlatnim lavicama? Pa, pored svih tih stvari, moramo se vratiti na tu 2011. godinu gdje smo pošli na svjetskom prvenstvu kao jedni od favorita za osvajanje medalje. Onako smo se vratili pognute glave. Mediji su onako osuli paljbu na nas i mi smo to definitivno na kraju prihvatili na najbolji mogući način. Prije svega kao kritiku jer se smatralo da smo morali mnogo bolje rezultatski da prođemo, ali jednostavno nismo uspjeli. Ali smo, inat je taj proradio kod nas i stvarno smo smogli snage da shvatimo prije svega da jesmo vrhunska ekipa i da je na nama, ako mi to želimo i možemo, da ćemo ostvariti. I veoma brzo smo se, što bi se reklo, vratili teren jer jako veliki poraz bio sve nas, to prvenstvo u Brazilu, onako i emotivno opražnjene. Ali kao što je rekla dosta puta, ne samo ja nego sve moje saigračice, taj karakter koji mi posjedujemo inat je ogroman i samo je par mjeseci bilo potrebno da mi dođemo do osvajanja Lige šampiona, onako prvi put u istoriji ovoga kluba. I to su sve neke stvari koje su u toj godini išle jedna za drugom i koje su pokazale kakvi smo mi prije svega borci, onako prave lavice, a onda osvajanjem svih tih odličja je došli do toga zlatne lavice i to su epiteti koji definitivno su zasluženi, ali do kojih se jako puno radilo i dosta toga prošlo
da bi mi zaslužili da dobijemo taj epitet. Ali taj čuveni crnogorski inat koji uvijek proradi kad nam je najteže. Milena, interesuje me da li imate neki ritual prije utakmice? Nemam baš nikakav. Možda sam jedan od rijetkih igrača, ali Obično sportisti vrhunski imaju neki ritual. baš nikakav. Kod mene nema ono ista čarapa, isto nikad. To je bilo svaku utakmicu. Drugo, jer sam smatrala onako kako ja sebe spremim za utakmicu, da je to ono najbitnije, a ne prije svega šta će obući, hoće li mi nešto smetati ili neće. Jer stvarno su se dosta puta uvjerili da oprema nije igrala utakmice, nego smo mi dosta puta smo izlazili, dobijali neke velike dresove, nesrazmjerne, zavrćali, podvrćali, pa smo dobijali utakmice bez problema i uvijek nam je trener govorio da mi igramo, ne oprema ili lopte ili nešto drugo, ili ti sudije. Tako da što bi se reklo, od malih nogu sam naučila da sam ja tako, ja sebe pripremam za utakmice i da ništa drugo ne može da me poremeti u tome. Moram da vas pitam, ko vam je davao motivaciju kada vam je bilo najteže? Ko je tu bio uz vas? Nekad možda i rame za plakanje, kad ne ide kako treba? Pa ovako, kad završite karijeru i sagledate stvari iza sebe, shvatite ko su ljudi koji su vam u suštini najviše pomogli. Ja sam kroz karijeru nisam puno pričala o tome, ali ovako kad završite, neki ljudi imaju pravo da znaju koliko su pomogli. Definitivno je to bio Predrag Bošković koji mi je bio i otac i majka i rame za plakanje, ali i najveći kritičar u mojoj karijeri, jer te kritike koje sam dobila ja od njega posle nekih utakmica onako... Šta vam je najviše zamjerao? Najviše bi mi zamjerio kad ne bi dala sve od sebe. Jer je smatrao da je to jedini način da ja kao ja mogu da dam najbolje Ako vi u utakmici. mislite da ste dali maksimum? To je definitivno čovjek koji je najviše dao me sportu i da nismo imali njega sve te godine, ženski rukometni klub Budućnost ili reprezentacija ne bi napravile ove uspjehe i s obzirom da se nije bavio rukomet, jako ga je dobro poznavao i psihu nas igrača, a mene najviše. Iz razloga što me i najbolje znao, ima je pravo to da kaže. Što bih ja sad rekla da mom djetetu neko to radi, ja ne bih to dozvolila. Jer majčinski instinkt i roditeljstvo, ali opet sve te stvari koje je radio, samo sam postala jača. Jedan možda od najstabilnijih igrača i onako definitivno čovjek koji je najzaslužniji za moju karijeru, za sve moje uspjehe. A i uz njega je moj brat, naravno, Raško, koji je uvijek bio uz mene dosta suprotno od... Gospodin Konjević, je li tako? Jeste. On mi je brat od tetke rođene. Rijetko ko je to znao, ali Raško je onako uvijek bio glas razuma. Nastroje koje smo uvijek zajedno funkcionisali, Raško je bio glas razuma. Malo manje je poznavao rukomet, pa nije mogao puno da priča o tome, ali njemu onako kad dan dosta golova, to je dosta golova. Bez obzira sam ja puno grešila, nisam dobro si odigrala. Jako u pozadini... Bitan je taj broj. Jeste, u pozadini stoje te greške, ali opet neko koji je onako održao moju glavu mirnom i smatram da je sportistima koji se bave na vrhunskom nivou jako bitno da imaju neke osobe uz sebe i pored sebe koji će ih držati onako mirne i koji neće dozvoliti da polete. Njih dvojice su definitivno to bili kroz moju karijeru, ne samo kroz karijeru, već i kroz život. Često u intervjuima spominjete zahvalnost i gospodinu Adžiću, vašem treneru, sa kojim ste rasli bukvalno. Tako je, jer praktično svoju čitavu karijeru sam provela sa njim i stvarno bi bilo onako ružno da kažem da mi nije pomogao čovjek koji mi je najviše pomogao u smislu napravim igrača kakvim jesam, jer 22 godine sarađivati sa nekim i sve te stvari osvojiti, jer mi smo veoma rano počeli da osvajamo od 2006. godine mediteranskih igara, pa svjetsko prvenstvo juniorsko i to se nastavilo dalje i to je čovjek praktično sa koji sam sve osvojila i naravno zahvalna sam mu zbog toga, jer to su sve neke stvari koje smo zajedno prošli. Bilo je jako teških trenutaka, ružnih, lijepih, ali kad sa nekim gradite sve te godine, onda prevazilazite sve stvari i onako nalazite najbolji recept da to bude uspješno. Dosta često su me sva igrači pitali kako toliko možeš da izdržiš, neovisno da li je to Adži ili neki drugi trener, jako dug period. Uvijek sam govorila da gledam kroz sebe i da smatram da ako ja dajem ono što treba, da kogod je pored mene, da to ne treba da predstavlja problem ni meni, ni njemu, a i nikom drugom.
Tako je. Sad moram da vas pitam, ima li neka anegdota iz svlačionice koju nikada nećete zaboraviti? A sigurno ih je bilo. Jako teško se sad sjetiti, ali bude ih dosta. Onako, ja dok sam mlađa, imala sam tih anegdota sa sestrom blizankinjom jer je se ona bavila rukometom. Pa su imali situaciju da ona je bila isključena sudija, kad sam ja ušla na teren sudije, ili obrnuto bilo sudija, mi nije vratio, mi rekao ti si isključena, pa smo morali da objašnjavamo. Ili dosta često da se sa igrači su znali da se zalete putnje, kao Mike. Ona kaže nisam ja. I tako to, a sad mimo toga bilo je dosta, ali definitivno sad ne mogu da se sjetim. Ili to obično budu neke stvari koje mi ostavimo između nas, onako da se šalimo kad se ponovo sretnemo, jer dosta puta se desi da sjedimo pa pričamo o tim stvarima. Razgovarat ćemo o mnogim temama, upoznati vas iz drugog ugla, ali prije svega želim da pozdravim naše drage prijatelji iz gradskog preduzeća Putevi koji doprinose unapređenju putne infrastrukture na teritoriji glavnog grada. Sa nama i Božur prevoz, lider u drumskom saobraćaju koji pruža kvalitetan i udoban prevoz kako u zemlji, tako i na međunarodnim linijama. Sad moram da vas pitam, za mnoge sportiste muzika je važan dio mentalne pripreme. Da li to važi za vas? Ne važi definitivno. Ja sam onaj tip igrača da pred utakmicu mogu da slušam balade, onako mirne pjesme, a da izađem na utakmicu kao da sam slušala neku onu drešteću muziku. Čak sam bila i tip igrača, dosta je ekipa puštaju muziku u toku treninga, onako zagrijavanja. Ja bih rekla što se mene tiče muzika uopšte ne mora da se čuje, ja se skoncentrišem za trening i meni je sasvim dovoljno, tako da ni taj ritual nisam praktikovala. Milena, vi ste rođeni u Podgorici 90. godine. Kako pamtite svoje djetinjstvo? Ja sam rođena u Podgorici, odrasla sam u naselju Vranićima koji su u tom periodu bilo van grada, bilo kao malo dalje. A sad kad pogledamo u ovoj Podgorici, to je sve to blizu i pripada užem krugu Podgorice. Djetinjstvo vežem za to, u tom periodu smo se dosta igrali. Vani, u suštini nismo ni ulazili u kući. Moja ulica je slijepa ulica i svi dječaci i djevojčice iz ulice smo se okupljali i zajedno se igrali. I bilo bi nas baš dosta djeca iz svih uzrasta. I onako smo igrali, kao što ste rekla, sve sportove od fudbala između dvije vatre, skrivanja, tako da je to neki period, jako lijep period koji me veže za djetinjstvo i svi ti ljudi iz moje ulice koji dan danas sretnem sa velikom emocijom i srećno što ih vidim jer već od svoje 19. godine ne živim tamo već samostalno i onako kad ih sretnem stvarno se sjetim tih najljepših trenutaka mog djetinjstva. Iz današnje perspektive, kako biste opisali sebe kao dijete? Sebe kao dijete? Jeste li bili mirna djevojčica, nestašna? Pa bila sam djevojčica koja nije dala na sebe. Između ostalog niko nije smio da me dira jer bih ja to automatski vratila. Ne samo mene, nego moju sestru, mog druga Ivana školskog. I svu djecu iz ulice tog uzrasta jer nije mi bio problem da se pobijem što se poslije vidjelo na terenu. Bilo je toga onako, bila sam kao najjača. Bila sam najjača, ali samo ako bi me neko prvi dirao, nisam nikad prva dirala, ali definitivno sam bila ono dijete. Iako bi neko dirao sestru ili druga. Naravno, to se podrazumijevalo da niko ne smije da ih dira jer su oni pod mojom zaštitom. I bilo ono samo mi dajte loptu i neće biti nikakvih problema sa mnom, samo da je neka zabava, sport i to je to. Kada se sjetite kuće u kojoj ste odrasli, šta vam prvo padne na pamet? Pa prvo mi padne na pamet, pošto je nas dosta djeca, 5 djece, to naše zajedničko uveče kad se skupimo pa onako doživljaje preko dana, igranja, nekad i svađe. Pošto nas je dosta djece, svi znamo da je to sasvim normalno između djece, ali to su neki definitivno trenuci koji smo dijelili između nas u pošalicama i provođenju vremena zajedno. Kažu da ste znali da prelazite preko 20 km od kuće do škole. Da li je to tačno? Da li vam je kao djetetu to teško padalo? Ili vas je samo jačalo? Prelazila sam pa skoro svaki dan kad bih imala treninge jer veći dio tog odrastanja. Jer su treninzi bili u školi na Zlatici i ja sam sve išla pješke, škola, trening, vraćanje nazad. I sad kad pogledam, prvo što je ogromna razdaljina, drugo što
tada nisu ni postojali trotoari, to su bile sve magistrale i ja ne znam kako sam uspjevala tuda da idem i dosta puta sam rekla ne znam da li bih svoje dijete puštila sada tuda da idem. Zahvalna prije svega mojim roditeljima što su mi toliko vjerovali i koliko je bitno kad roditelji vjeruju u svoje dijete, onako mu daju mu slobodu da u tome u čemu se njihovo dijete prepoznalo da istraje u tome. Tako da baš sam dosta pješačila i sad kad pogledam, uopšte mi nije bilo teško. Nisam se nikad žalila. Bilo ružno vrijeme, bila kiša, vjetar, ja sam to uspjevala bez problema da iznesem što se kaže i da učim i da treniram. Mislim da to dosta sad nedostaje našoj djeci. To govorim iz razloga što 9 puta sam tetka pa vidim kroz moju djecu. Mislim da smo ih danas previše razmazili. Jer se voze na neki kilometar, Imam slobodu da kažem da smo ih stvarno previše razmazili i onako to je neka borba u roditeljstvu između onoga što smo mi živjeli i proživljavali jer ja sam u životu sve sama stekla, što bi se reklo sa svojim rukama i nogama i onako želim da moje dijete ne optereti se toliko, da mu ne bude toliko teško. Opet, kad mislim da je to možda pogrešan put jer treba našu djetu naučiti da u životu neće biti sve lako. Tako je. Da moraju sami da steknu dosta toga i onako uvijek je tu između da li to uraditi ili da li ne. Mislim, Vuk je još mali, ali kroz ostalu djecu, ja ih sve zovem moja djeca jer i jesu, onako vidim da su dosta razmaženi. Telefon i iPhone, ja kažem mora li to da bude iPhone? Pa ja kažem ne mora, telefon da se javite i to je to. Ali jako teško dokazati to da nas djeci. Jeste, vide i drugu djecu pa traže i oni. Koje su najvažnije lekcije koje ste naučili od roditelja? Pa ja sam, majke do moje 15. godine je bila živa, ali do te 15. godine od nje sam jako dosta naučila da kad se borite za svoju djecu, mi je pokazala koliko je ta emocija prema djeci bitna i mislim da je to bio razlog zašto sam ja željela da svoje dijete dobijem još dok igram. I ona je stvarno s života naučila što je to boriti se za sebe, za svoju djecu i za tako malo, jer 15 godina je opet za mene malo provesti sa njom, me naučila i izgradila dosta kao ličnost da u životu sve treba da se borim i da budem ono što jesam. Što ste naučili od oca? Od oca sam naučila, on je bio drugačiji od majke. On je bio, može se reći, nikad strog. Ne sjećamo se da li nas ikad i udario možda jednom. Onako je bio, tata je bio nirvana, opušteniji što tiče škole i svega. A majka je mnogo više oko toga brinula. On je bio onaj otac koji je radio i donosio pare. Poslije se kasnije i majka zaposlila. Ali tata je, što bi mi žargonski i po-crnogorski rekli, bio je veća ladovina. Tako da je to neki bio balans. Čime su se oni bavili, vaši roditelji? Majka je radila u dječjoj bolnici, a otac je radio u građevinskoj firmi. I otac je dugo radio i onda je došao taj neki period gdje smo smatrali da ne treba više da radi, da treba da uživa, da odmara, da ima nas koji ćemo brinuti o njemu i pomagati mu, tako da nas je u tome poslušao i tata je umrao prije 3 godine, tako da onako kad ostanete rano bez roditelja, onda ostanete u nekom periodu i bez oca. Shvatite koliko su roditelji bitni i koliko ne posvećaju im dovoljno pažnje, koliko oni stvarno zaslužuju. Interesuje me koji su to bili momenti kada su vam najviše falili roditelji? Pa meni se čini da mi je majka tokom čitavog ovog perioda hvalila samo da mi bude tu. Ja sam se, veoma rano sam počela da idem na pripreme sa starijima i taj moj odlazak na pripreme. I to je neka slika koja će mi uvijek ostati urezana u mom sjećanju. Majka je stajala na prozor i rekla dođete poljubi, ja sam rekla majku kad se vratimo, šta ti ono kao djeca. Kad se vratimo i to je bio posljednji put da sam ja vidjela svoju majku jer kad se vratila ona je već bila pala u komu i to je nešto što ono kroz čitav život... Vaša majka je bolovala, je li tako? Jest, veoma kratko, znači nekih 10 dana praktično. Ja kad se vratila ona je već bila u komi i sutradan je umrla. Ali eto, taj neki period... Da li to žalite što se niste vratili? Jako. I zato uvijek kad neko pomene tako roditelje i majku, ja kažem da je majka nešto posebno. Majke su jedne, majke treba da se čuvaju. Nisam toliko vezu iskreno imala s ocem kao sa majkom, jer ona je stvarno bila heroj za mene. I uvijek će tako ostati. To je zaista divno čuti.
kući sa 5 djece je sigurno uvijek veselo, zanimljivo. Ima li neka anegdota iz tog perioda kada ste bili djeca? Jo, ima i dosta. Ja sam najmlađe dijete, samo na papiru. Nisam nikad niti se ponašala, niti su se prema meni ponašali kao da sam najmlađe dijete, jer su uvijek onako isticali u svoje borbenosti. Da moram da se izborim za sve. Dragana je 5 minuta starija od mene, u suštini to nije ništa. Onako uvijek bila sitnija od mene. Ja sam bila brža, bolja, jača. I tako da nikad me nisu smatrali mlađom, već nju. A opet, rano sam počela trenirati, veoma rano da imam primanje i onako uvijek sam bila ta koja je svoju porodicu držala i na okupu i pomagala im. Tako da ne sjećam se tih momenta, da se stvarno osjećala najmlađe. Za sestru često kažete da je vaša druga polovina. Kako biste opisali danas vaš odnos? Jeste definitivno, Dragana je moja druga polovina bez koje onako ne bih mogla živjeti, što se kaže, i stvarno onako jedan odnos pravih blizanaca, osjeća jedna druge. Ona ima već 3 djece i onako rano je postala majka. Ja sam uvijek bila tu. Ta djeca su bila kao moje obožavanje prema svakom djetetu i od ostale braća i sestara, ali ona mi je uvijek onako bila. Kao što sam rekla, druga moja polovina, non stop da se čujemo, non stop da se gledamo. Kad ne bi bilo tu, možda bi to najteže padalo njoj i meni. Ajde, ja se vremenom i navikla, dosta putujem, ali njoj je to malo teže padalo, ali smo uspjevali sa ovaj period da nikad nemamo neki problem ili da se posvađamo, jer dosta često blizanci se svađaju. Mi možda jesmo kao mlađe, onda dolazi taj neki period da jednostavno toliko jedna drugu i podržavamo i podudaramo se, da smo onako prave blizankinje. Imate još 2 brata i sestru. Da li su oni danas najveća podrška vaša i vi njihova? Naravno, tako je od prvog dana bilo, ali oni definitivno nikad nisu imali problem što je Dragana onako broj 1 sestra i što sam uvijek prema njoj osjećala onako veću potrebu da je pomognem na svaki način. Oni su to prihvatali jer su smatrali da je to veliki razlog jer smo naravno i blizankinje, ali onako brat je fudbaler pa onako je više bio malo... Barate u sportske vode. Onako više je bio upućen u sport, dok Nataša i Perko nisu bili sportisti, pa onako nisu se puno oko toga, niti sam ja dozvoljavala familiji da mi se miješa puno u sport. Onako, posle utakmice da me podržali, da mi pričaju nešto ili ovako ili onako, to je bilo zabranjeno u našoj familiji. Je li su poštovali tu odluku vašu? Jesu, oni čak nisu ni smjeli poruku da mi pošalju posle neke utakmice kad bi mi loše odigrali ili nešto. Kad se javim ja, javit ću se, bolje da je ne diramo, možda je nervozna i sve i onako stvarno su tu poštovali. I od njih nikad nisam imala neko što bi se reklo pametovanje u nijednom smislu, jer jednostavno nisu bili u rukomete koje ja i možda je bolje da ne dijele savjete. Danas ste tetka. Koliko vam znači ta uloga? Pa ja sam jako srećna i ponosna tetka jer sva djeca onako... I ja sam odrasla uz njih, a oni uz mene i dan danas smo onako nerazdvojni, uvijek se sastajemo, uvijek se družimo, čak... Neka djeca su došla do tih godina da zajedno izađemo, da nemaju problem majke i tetka da ih izvedu, tako da stvarno uživam sa njima i onako pokušavam da kroz to što sam ja proživjela da probam da ih naučim, jer jako je jako teško, da ih usmjerim na najbolji mogući način i onako definitivno volimo da budemo na okupu i to je neki period koji najviše prija. Vaša bratanična i sestrična, ako ne griješim, su dio ekipe budućnosti. Da li ste ponosni na njih i da li vidite u njima svoje nasljednice? Jesam. Kažu da je starija Martina posebno talentovana. Pa ja sam neko ko bez obzira što su one dio budućnosti već duži period, nisam voljela do sada se miješam, niti da im idem na treninge, onako rijetko kad na utakmici, sad već ima malo više vremena. Jako da su mi pričali o Martini da je veliki talenat i sve to. Ja se mašam kad se vidim, ne pričam je puno o rukometu, niti želim da je neki pritisak stvaram, jer jako je teško kad imate taj epitet Milena je tetka. To su velika očekivanja, onako današnjoj djeci je jako teško objasniti sve te stvari. Ne želim da uopšte Martina ima ikakav pritisak.
Jeste veliki talenat, jeste veliki borac. Od prvog dana kad je počela onako u mini rukometu vidjela sam da je onako, ja se zvala Mala kamikaza, Mala kamikaza i da ima osjećaj za rukomet. Jako sam ponosna i na nju i na Elenu koja je mlađa i koja vjerujem da će u isto nekom periodu iskazati svoj talenat. Ali sam im rekla bez obzira na sve, niti morate da, nikad smatram da trebaju da budu Milena, nego da trebaju da budu Martina i Elena je da i uvijek treba da smatraju da će biti bolje od mene jer to nije ništa strašno reći. Ja čak budem uvijek ponosna kad one to kažu da će biti bolje od tetke jer to govori o njima i o njihovom karakteru. Kogod da svi kažu jako je teško nadmašiti, to ja smatram da uvijek, ne samo ono, nego bilo koje dijete koje gradi sebe na taj način da može da bude najbolja, da će i donekle uspjeti. Ali tetka je uvijek tu da pruži podršku. Uvijek sve što im je treba, tetka je tu, neće da im se miješa. Tetka je tu za nabavljanje sve opreme, uvijek za te savjete, jer patike, štitnici i sve to što treba tetka im obezbjeđuje i na taj način će da ih podržava, a da im kogod kažu svi da treba da priča možda više, ja smatram da je još rano da se djeca, da im se glave pune na taj način. Ono što volim da ih kažem, ako vi vrijedno trenirate, ne postoji nikakav razlog da budete loši. Znači vrijedno, uporno, onako dosljedno svaki trening i nema nikakvih problema. Mislim da je to najbolji savjet koji mogu da im dam. A da bi bio neko vrhunski sportista, da li je presudan talenat ili red, rad, disciplina? Ja mislim da je red, rad i disciplina ono što je najbitnije kod svakog sportiste. Naravno da i talenat ima uticaj na to, ali vjerujte mi kroz svu ovu karijeru do sad kroz koju sam prošla, a ako bilo je dosta talenata koji jednostavno nisu imali želju da rade, nisu postojali u tom sportu. A toliko igrača koji su onako bili uporni, jako dosta trenirali, napravili su mnogo veće uspjehe, koji nisu posjedovali nikakav poseban talent što tiče rukometa, već jednostavno samo karakter i želju da budu dobri, onako su napravili vrhunske rezultate, tako da postoji ono, talent je precijenjen i ja isto tako smatram da je precijenjen, jer, kao ste rekla, ako ste talentovani ne znači ništa, ako niste vrijedni, uporni, ako ne sanjate svoje snove, onda ih ne možete ni doživjeti. Slažem se. Sad, u braku ste. Kako ste upoznali supruga? Čime vas je osvojio? Da li je ta hrabrost da priđe jednoj Mileni Knežević sad? A nećemo govoriti o hrabrosti moga supruga da mi priđe. Sad će se on sigurno nasmijati. Ima tu anegdota jedna koja će ga pratiti vjerojatno čitavog života, ali će to ostati tako da nije smio da priđe, jer ipak je to Milena Ričević i to je bio strah da li ću ja moći da izdržim taj njen karakter i sve to, ali na kraju uspjeva. Upoznali smo, moj brat rođen je u zgradi koje je živio Marko, držao kafić, otvorio je kafić i slučajno, mislim nisam slučajno, došla sam naravno s namjerom kod brata u kafić, ali slučajno sam se okrenula misleći da je neko od društva, to je bio Marko i tako ono što kaže ljubav na prvi pogled. Smatram da je tako bilo, tu su nam se sreli pogled i tako je sve i počelo. Prije 13 godina, eto i dan danas smo zajedno, već 10 godina u braku. Dosta dobro se trpimo. Koje osobine posebno cijenite kod supruga? Pa moj suprug je sad, stvarno ne volim puno da pričam u javnosti o tim stvarima jer smatram da to nešto za nas. A ljudi koji onako oko nas su kažu da onako posvećuje pažnju meni i da onako pokaže emocije kad god to treba i da on nema nikakav problem što je pored njega Milena Ričević, tada Milena Knežević, da nema nikakav problem, već da to prihvata na najbolji mogući način. Obično znamo da naše Crnogorce, a on je jedan onako pravi Crničanin, nije baš svejedno kad su žene uspješnije od muškaraca, ali Marko u nijednom trenutku nije imao taj problem, nego je to toliko sa ponosom prihvatao i onako uvijek me štitio i čuvao od svega čega je on naravno mogao. Samo imamo malo u početku problem da vam priđe, a posle je išlo sve glatko. Sad, čime se bavi vaš suprug? Moj suprug je pratnja štićenih ličnosti, onako ima dosta zahtjevan sad posao. U tom nekom periodu dok sam ja se igrala, nije mu toliko bio zahtjevan, sad su nam se definitivno zamijenili uloge. Sad je on taj koji više radi, ja onako brinem o kući, dok je prije toga bila obrnuta situacija. Imate sina. Recite mi koliko ima godina?
Vuk je napunio 4 godine. Baš smo mu prije 10 dana proslavili rođendan. Kod njega se to slavi iz par dana jer on toliko voli kad je rođendan. Toliko to srećno doživljava. Imali smo problem prije njegovog rođendana, kogod bi pomenuo da je njemu rođendan, rekao ne, meni, samo meni rođendan. Tako da je jedva dočekao svoj 4. rođendan. Kako volite da provodite vrijeme kada ste zajedno? Šta je za vas idealan odmor? Za nas je idealan odmor kad smo onako zajedno i kad zajedno se igra. Jer Vuk je dijete koje pokazuje emocije, onako majka je majka. Marko ga uvijek uči da majka treba najviše da se voli. Iako njemu je, kako sam bila dosta odsutna u tom posljednjem periodu, to se baš na njemu vidjelo. Kad sam se vratila, onako nije se odvajao od mene. I jako mu je bitno bilo da sam tu, gdje god treba da krenem. On se bojao da se neću vratiti, jer dosta puta bih ga ostavila u vrtića, pošlo za Rumuniju ili na neki put. I sad malo imamo taj problem gdje god treba da ostane. On kaže može, ali samo majka da dođe po mene. Tako da kad smo nas troje zajedno, to je stvarno dijete koje je onako veselo, koji grli, ljubi, mazi. Kogod da dođe, on dođe kod mame, nasloni ruku na stomak, onako ponosno pokazuje da mi imamo bebu. Tako da su definitivno ovi dani kad sam završila karijeru možda i neki najljepši koje sam doživjela i vjerujem da će tek biti lijepi. Interesuje me da li, iako on je još uvijek mali, da li ste strog roditelji ili popustljivi ili sve je dozvoljeno? Pa kako kad? Od čega to zavisi kako kad? Vuk je dobro dijete i onda nismo imali potrebu puno da budemo strogi. Definitivno sad dosta se razlikuje moj i Markov način vaspitavanja, ali onako uz neki dogovor da to uvijek to treba da bude dogovor između nas, da ne treba da se miješamo jedno drugom, naravno. Ko je strožiji? Pa kako kad? Onako, Marko to drugačije doživljava, on mu se prodera, ja kažem ne deri mu se. I onda ono, kako mi to kažemo, majkin sin, on kaže on je pravi majkin sin, samo majka, jer stvarno Vuk donesi mi to, Vuk sve meni donese kad dođe tata, on kaže pa ne bih. Jer je navikao da je dosta vremena sa mnom i stvarno drugačije to doživljava. Definitivno, ali način na koji Marko razgovara s njim mislim da je dobar jer on voli da mu objasni te stvari, a mama jednom kad vikne, rijetko kad je, ali kad je vikne, onda to ne smije više da se mrdne. I zna se da je tu kraj, tako da jedno i drugo imamo različite metode, ali uspješne. Tako da je Vuk onako dosta poslušno dijete. Možda to nije dobro jer dosta puta dođe situaciju da ga neko gurne ili nešto, da on onako to prihvati, da neće on nikog da dira, on je dobar dječak. I onda mu kažemo ono, ako te neko gurne, samo kažeš ne radi mi to, a on odmah dođe da plače kod nas, pa nekako sad pokušavamo da ga kreiramo da bude svoj. Jer vidi se definitivno da mu je majka nedostajala i da je to malo ostavilo posljedice kod njega. Kako izgleda kada ste svi na okupu i kada su tu i braća i sestre i vi? Je li veselo? Veselo, preveselo. Može se reći i ludnica jer onako kad se skupimo baš nas dosta bude. U zadnjem periodu nismo uspjevali to da uradimo, ali onako kad bi se sastali uvijek bi neko pričao neke svoje priče. Nekom bi mi se prihvatilo, nekom bi se smijali, ali onako uvijek izađemo veseli i srećni što smo se družili. Dakle, uvijek je zabavno. Naravno. Vi ste i pored profesionalnog bavljenja rukometom ulagali u svoje znanje i završili fakultet. Kako ste i to uspjevali da balansirate? Pa ja sam kroz odrastanje nisam imala puno vremena za školu. Kao što rekao, onda sam rano počela da putujem. Da, osustvujem dosta iz škole, ali uvijek mi je bio prioritet da se škola mora završiti i da je obrazovanje za sportistu jako bitno. Da smatram da uvijek svi možemo da nađemo vrijeme i način za knjigu, što se kaže. Koliko god puno trenirali. Ja sam jako puno trenirala i kao što rekla, jako puno putovala, ali sam uspjela i da završim fakultet i to je neki bio moj prioritet. Da do neke 25. 6. godine, koliko god vremena bude trebalo, ali da probam do 25. 6. završim fakultet i da onako sebe kompletiram kao ličnost. I mogu reći da sam na tu stranu svoje karijere ili života jako ponosna, jer svjedoci smo da sportisti kroz sport misle da će napraviti dosta toga jer su jako uspješni, onda se dese te povrede i stvari koje ne možemo da predvidimo i onda se nismo obrazovali i onda nemamo čime da se bavimo
nakon završetka karijere i ne samo ako se neko povredi samim tim kako neko završi vrhunsku karijeru, opet se nije obrazovao ili nije stekao nešto za vremena dok se bavio na vrhunskom nivou, dođemo u situaciju da nemamo čime da se bavimo, tako da se smatralo da je to jako bitna i obavezna stavka u mom životu i kao što rekla, ponosna sam na to. Tako, jedna pametna odluka. Sada je trenutak za posebne uspomene. Pogledat ćemo fotografije koje ste vi donijeli, zamolit ću režiju da ih pusti, a vi možete da komentarišete. Ovo je jedna porodična fotografija. To je porodična fotografija koja je nastala jako davno. Ja sam ovaj dječak u kratkoj kosi definitivno. Kao mlađa sam kratku kosu nosila jer ono kao duga kosa smeta. A onda dođe tu neke godine već da jedva čekate da vam poraste kosa. Ona nikako da poraste jer ja sad djevojčica, treba mi kosa. A sestra Dragana je većinom imala dugu kosu jer ona je počela trenira, onda je ona bila prestala pa se opet vratila. Tako da nije bila karakter kao ja istrajna, ali eto, pokušala. Idemo dalje. Mali mi. Mali mi sa majkom. Ovo ste sa majkom, jeste, jeste. Braće i sestre. Ja i Dragana, joj je baš bilo slatke kao bebe. Sad kad pogledam možda Vuki liči na mene. Iako svi kažu da nema ništa moje. Ovo je najponosniji dio uz, naravno. Kada je ovo bilo? Ovo je 2012. i 2015. osvajanje Lige šampiona i tu je i naravno ja sam jedna od 6 zvijezda kluba, tako da su to te 3 titule na koje sam najponosnija u klubu, a ovo je slika prethodna mala Martina. Koja je sa tetkom izašla na teren. S tetkom prije nekih možda 10 godina. Malo je falilo da doživi to da i zajedno. Ovo je vaša. Da, ovo je na koje sam rekla da sam jako ponosna. Možda nešto najljepše što sam doživjela u karijeri. Ovo su isto tetkina djeca. Evo, njih 3 su trenirale rukomet. Helena je odustala, a Elena i Martina još treniraju. Jako i tetka nikad nije povela na trening. A ovo je moj sin Vuk na svojoj prvoj utakmici. Ovo je igrao muški rukomet, sad se ne mogu sjetiti protiv koje selekcije, ali Vuk je uvijek bio dijete koje se moglo povesti na utakmicu jer bi sjedio i uživao bi u gledanju. Evo ga i ovdje sa mamom na terenu. Ovo je, kao što rekla, najljepši njegov dio da izađe na teren posle utakmice i da može da trči po njemu. Ovo je i prva medalja koju sam pomenula u juniorskoj kategoriji koju smo osvojili s Adžićem u Seul. Onako nešto i možda najljepše u mlađim generacijama što nam se desilo. Ovo je, ja mislim, i jedina medalja koju je ženski rukomet osvojio u mlađim kategorijama. I ovo je naravno nešto što sportisti sanjaju da im se desi u karijerama, je to da igraju pred svojom publikom. Ja sam uspjela, ja i moji saigračice, naravno za karijere da ispunimo Moraču i da sanjamo te snove, jer vjerujte mi, stvarno posebna emocija napuniti Moraču gdje ste odrasli. Imati onakvu podršku. I imati onakvu podršku. Ovo je već 2015. Liga šampiona. Ja i Klara Woltering, moja dobra prijateljica, podišemo taj pehar. Ovo je doček posle bronze, jeste. Veličanstven je doček bio priređen. Jeste veličanstven i onako sa emocijama jer smo ispraćeni iz Podgorice. Ovo je Vuk. Ovo je Vuk i ovo je Martina. Porasla je sad skoro kao tetka. Da. Evo, jedna divna fotografija. Moj suprug Marko. Borac na terenu, a dama van terena. Hvala. Ovo je sa neke svadbe, pretpostavljam, bila prije fotografija. Jeste, ovo je sa svadbe naše koleginice Majde Mehmedović. Ovo je? Ovo je sa naše svadbe. A ovo je sa vaše divna možda i najljepša fotografija. Veri Veroza, najbolji fotograf, napravio kao razglednicu. Ovo je kad se Vuk rodio nakon one prve fotografije. Idemo dalje. Ovo je vjerovatno ovo je prvi rođendan. Ja sam bila od onih majki koje kao nećemo veliki prvi rođendan slaviti. Onda sam na kraju kako se promijeni to svome sinu napravila svadbu od rođendana. Ovo su 2 čovjeka koje sam pomenula su onako i najbitnija u... Gospodin Konjević i Bošković, ovo je sin vaš. Ovo je medalja sa Evropskog prvenstva. I moja sestra Besankinja. Ličimo se ne sad toliko kao prije dok smo bile mlađe. Promijenili ste boju kose, možda samo zbog toga. Ovo ste vas 3 sestre, jel? Jeste, ovo smo nas 3 sestre. Nataša i naša najstarija sestra. Najstarije dijete u familiji. Sa sinom, porodična fotografija. Ovo je? Ovo su mi ujak i tetka koji se onako
jako, jako bitni za mene i u mom životu. I Vuk na terenu. Evo, to govori o njegovoj sreći na terenu, koji trči za loptom. A ovako se vi radujete. A ovo je prava Milena koja je na terenu uvijek davala sve od sebe onako kroz emociju. Ovo je bila posljednja fotografija. Divne uspomene. Hvala što ste ih podijelili sa nama. Šta osjećate sada kada ponovo gledate ove fotografije? Kakve emocije bude u vama? Pa, bilo je tu jako lijepih fotografija, onako jako teško u toliki broj. Opet je bilo dosta fotografija staviti sve stvari koje su dešavale u ovom periodu za moje karijere, kako bi rekli, ali stvarno onako emocije velike i sa uživanjem sam ih odgledala. Sad imam jako više vremena onako da prođem kroz fotografije i ovako nekad pogledate neke fotografije, jednostavno ste ih bili zaboravili. Vrati vam se sjećanje u te lijepe trenutke koje smo proživjeli, onako smo ih jako brzo zaboravili. Sada idemo na kratak blok reklama, pa razgovor moramo privoditi kraju. Dragi gledalci, evo nas ponovo u studiju Gradske televizije. Nastavljamo razgovor. Milena, iza vas je briljantna karijera. Ostavili ste dubok trag u rukometu. Osjećate li potrebu da to svoje znanje, iskustvo prenesete novim generacijama? Možda kroz trenerski rad ili neki drugi vid mentorstva? Pa u želju za sad u trenerskim vodama nemam. Nemam iz razloga što mislim da je to jako naporan posao. Jako sam imala onako od prijatelja molbu da pokušam u tome, ali smatram prije svega da je rano, jer kao što sam rekla, želim da se posvetim porodici, onako da provedem značajan period sa njima, jer nedostajali su mi je ja i njima. I onako kao trener morate biti mnogo više, čini mi se, posvećen nego igrač. Onako kao igrač sam išla, odradim trening 2 sata. Dobro, ja sam bila igrač koji je brinulo od dosta toga, a treneri moraju da brinu od nas 18-20, tako da je to jako, jako naporno. I ne vidim sebe u tome, a da budem u nekom drugom dijelu, a da sam u rukometu ili eventualno u sportu. Da, voljela bi, ali opet ne žurim sa tim. Jednostavno, što god budem radila u budućnosti, voljela bi da bude to nešto u čemu zaista uživam i čemu bi se zaista posvetila, ne onako na pola ili eto samo da budem tu. Za sam kraj emisije moram da vas pitam da li postoji još nešto što niste ostvarili, a željeli ste? I privatno i na terenu. Ne postoji. Nisam tip osobe koje je željela mnogo više od onoga što zaslužuje. Smatram da sam ono što sam zasluživala i dobila i da sam kao vrhunski sportista, kako bi to kod nas rekli, uspjela u tome. I zaista ponosna na svoju karijeru i sve ono što sam napravila. Definitivno ne bih ništa ni promijenila, ni oduzela, ni dodala. Imala sam dosta puta priliku da pođem iz budućnosti, zaradim finansijski mnogo veće pare, ali to me nije toliko privlačilo. Jednostavno, onoliko koliko je bilo dovoljno za mene i moju porodicu, toliko sam i dobila. Sve što je lijepo kratko traje, tako i naše večerašnje druženje moramo privoditi kraju, ali prije nego što odjavimo emisiju, zamolit ću moju divnu koleginicu Gordanu da vam uruči poklon od gradskog preduzeća Putevi Ja ti neću i od stajati, Cvjećare izvini. Lazive. Hvala. Imamo razumijevanje za trudnicu. Hvala. Goco, hvala. Nadam se da vam se Ja poklon baš je volim napravljen cvijeće. specijalno za vas. Hvala Hvala dragim baš ljudima iz cvijeće. Cvjećare Laziva, koja se nalazi u Master kvartu u Podgorici. Ja bih se zahvalila jer bila je jedna sjajna emisija. Onako, ne znam da li sam do sad i gostovala ovako je da pričam o porodici i svemu što se izdešavalo u tom periodu moje karijere i još jednom hvala na tome. Stvarno sam uživala. Milena, hvala vam što ste bili gošća emisije iz drugog ugla. Želim vam sve najbolje. Dragi gledalci, hvala i vama. Vidimo se ponovo za 7 dana. I ne zaboravite, osmijeh je najbolji poklon koji možete dati sebi i drugima. Prijetno i laku noć.